Syn tinzen koe er yn ferzen kwyt, mar it miste dochs dat stikje striid wat er sa nedich hie. Hy skreau oer de see en it strân, oer ús moaie Fryske lân, mar net hoe't it wurklik wie. Mar it wie syn ropping, it koe net oars, as dat er foar it sosjalisme koas. Fan sin en wille yn syn jonkheid brocht de wurding him de striid. Hy ferbruts âlde bannen doe't er him op syn ideaal smiet. Twa kapteins op ien skip, dat kin net, dat giet mis. Ien moat belies jaan. Domela de anargist of Piter Jelles de sosjalist, wa soe him ôfjaan? Mar de streek waard dochs slutsen, de ympasse trochbrutsen. Want yn 1894 krige de SDAP syn gerak. De groei makke him ta lieder, Piter Jelles wie op syn plak. Mei de wrâldkriich foar de doar gongen idealen teloar, earmoed waard fergetten. No fochten elts foar heitelân mei in gewear yn 'e hân, de sirkel wie wer sletten. Arbeiders fochten foar it kapitaal, wat bleau der oer fan it ideaal? De wrâld lei yn in branning, mannichien seach gjin útwei mear. Soe it hjirnei no better wurde of werhellet de skiednis him noch ris in kear? Syn revolúsje waard neat, mar syn gesin safolste mear, it âlde foel tsjin 'e grûn. Troch syn striid jierren lyn waait der no in frisse wyn oer de ierde rûn. Yn ús tinzen libbet er noch, Piter Jelles dy't ús brocht it ljocht. Want de stoarm goaide mei foarse twirren âlden noarmen.